Qab nyob zoo rau tag nrho ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom nkauj muam yawm yij, thiab nrog rau tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Nyob li hnub no los kuv kuj txawj txeeb tau lub sij hawm yuav rov qab los tham txog txoj neej neeg kawm tham hluas nkauj uas ntu no ces kuj yuav yog ntu ob, yuav muab tham txuas rau ntu ib uas kuv twb tau muab tham cheem tseg dhau los ntawd lawm. Thiab nyob rau ntu ntawm no los kuj yog ib ntu uas tham tau lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Es yog li no, thov coj caw yaum tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej ho los nrog kuv soj qab saib seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Peb ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, txhua txhua lo lus uas koj hais, txhua txhua kauj ruam uas koj mus, txhua txhua txoj kev paub, txhua txhua txoj kev txawj ntse, tsis yog hais tias koj tsis tas xyaum es koj cia li yuav paub, koj tsis tas kawm es koj cia li yuav txawj. Qhov uas muaj qee leej neeg nws tau hais tias yog ua li ntawd ua li tid ua li tod, thiab yog hais li ntawd hais li tid hais li tod, hais li ntawd xwb mas nws yeej txawj hais, nws tsis tas kawm li nws yeej txawj hais nws yeej txawj ua lawm. Qhov ntawd tsis tau txhais hais tias nws tsis tau kawm es nws cia li txawj ua. Txawm hais tias nws tsis tau kawm kiag ntawm nws tus kheej los nws yeej tau mus pom luag ua, nws yeej mus pom luag hais, nws thiaj li txawj ua txawj hais. Qhov ntawd ntag qhov nws kawm tau lawm, es nws thiaj li muaj txoj kev paub, muaj txoj kev txawj ntse. Tiam sis nws thiaj li tsis kam lees hais tias nws tau kawm xwb. Qhov tseeb tiag nws yog ib tug haj yam yuav tau kawm hnyav thiab xyaum hnyav nyob rau hauv nruab siab, los yog nyiag kawm ib leeg, nyiag xyaum ib leeg. Thiab kuj muaj qee leej neeg, nws kuj hais tias yog yuav hais li no hais li tod, thiab yog ua li no ua li tod ua li tid xwb mas tseem yooj yim tshaj tev txiv tsawb siav lawm thiab. Tev txiv tsawb siav tseem nyuaj zog thiab yeej yog kawg los mas, hais tias tev txiv tsawb siav nws yog ib hom uas tev yooj yim heev. Tiam sis koj puas paub hais tias ua ntej koj yuav txawj tev lub txiv tsawb siav no, koj ho twb kawm tev tau npaum li cas koj thiaj tev laib, thiab ho puas tau muaj neeg qhia koj es koj thiaj txawj tev laib? Kuv ntseeg lawm hais tias lub sij hawm thaum peb tseem ua me nyuam yaus peb tseem me me ntawd, cov laus muab txiv tsawb rau peb noj, peb twb tsis txawj tev, peb ces cia li muab noj kiag daim niag tawv nrog lawm xwb. Cov laus lawv qhia qhia hais tias tev li no, de li no, tev li no mas thiaj yuav tev laib lub txiv tsawb, ces tuav li no noj li no thiaj noj laib lub txiv tsawb ntawd. Thiab txawm tam sim no peb twb loj li no lawm los, hais txog kev tev lub txiv tsawb siav xwb peb yeej tev tau yooj yim kawg. Tiam sis yog lawv kom koj mus tev lub txiv tsawb nyoos ne, koj ho yuav tev tau yooj yim npaum li cas thiab ho yuav nyuaj npaum li cas? Yog li no, txawm hais tias koj txawj tev lub txiv tsawb siav lawm los txhob hnov qab mus xyaum tev lub txiv tsawb nyoos, kom koj txawj tev thiab koj thiaj paub hais tias yuav tev li cas. Muab piv txwv li hais tias kev ua plaub ua ntug, ua xaiv ua lus. Thaum raug luag es koj nyob ib cag ntsia thiab koj nyob ib cag xav xwb mas, koj tias yooj yim heev, hais li no, hais li tod, hais li pem, hais li nrad xwb ces tau lawm yeej lawm. Tiam sis yog tias thaum raug kiag koj lawm, txawm nws yuav yooj yim npaum li cas los yeej ua rau koj hnov tau hais tias nyuaj siab kawg nkaus thiab daws nyuaj kawg nkaus. Koj yeej tseem tos nrhw seb puas muaj ib tug kwv tug tij twg khov los ib tug kwv tug tij twg txawj ntse es los mus pab daws koj tej plaub tej ntug ntawd kom tiav, koj thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab xwb. Thiab lub sij hawm thaum koj raug plaub raug ntug los yog ntsib txoj kev nyuaj siab ntawd, yog hais tias muaj koj ib tug kwv tug tij uas koj yeej paub hais tias nws yog ib tug neeg txawj ntse thiab khov ntawd los pab koj lawm, yuav ua rau koj tso siab thiab ua rau koj siab loj los lawm ntau. Es yog li no tus neeg txawj ntse ntawd ne, nws ho txawj ntse tau li cas? Nyob nyob es nws cia li txawj ntse xwb los yog nws tau kawm thiab tau xyaum los npaum li cas los lawm, nws thiaj li ho yuav rhais los ua ib tug neeg txawj ntse, ua ib tug neeg coj plaub coj ntug, hais plaub hais ntug, txiav plaub txiav ntug. Yog li no, txhua txhua txoj kev paub, txhua txhua txoj kev txawj ntse, peb txhua leej txhua tus yeej zam tsis dhau, yeej yuav tau kawm yuav tau xyaum thiaj li paub thiaj li txawj. Kuj muaj qee leej neeg uas nws tau xyaum thiab tau kawm thiab paub tsawg tsawg xwb, tiam sis nws ho coj mus khav coj mus qhuas hais tias nws paub npaum ub npaum no, kawm tau npaum ub npaum no tshaj li qhov nws paub thiab tshaj li qhov nws pom, los yog tshaj li qhov nws txawj. Hom neeg no lawv hu hais tias yog neeg tsab ntse, los yog neeg khav theeb, los yog hais tias yog neeg ruam tsab ntse. Thiab kuj muaj qee hom neeg, nws kawm paub tau li cas, ces nws tsuas hais thiab nws tsuas siv thiab nws tsuas tham txij li qhov nws paub thiab qhov nws kawm tau ntawd xwb. Hom neeg no lawv hu tias yog hom neeg ncaj ncees thiab coj tus. Dhau los ntawd kuj tseem muaj qee leej neeg hais txog txoj kev txawj ntse txoj kev paub xwb nws yeej ntse thiab yeej paub tshaj plaws. Tiam sis hom neeg no nws ho tsis hais ntau tsis khav ntau, los yog hais tias tsis nyiam tawm tswv yim los yog tsis nyiam ua ntau yam. Hom neeg no lawv hu hais tias yog hom neeg ntse tsab ruam, los yog hais tias yog neeg qia dub txoj kev txawj ntse, tsis xav muab faib tsis xav muab pub tsis xav muab qhia rau lwm tus, thiab yog hom neeg uas nyias nyob ntsiag to xwb. Thiab hom neeg nyias nyob ntsiag to no kuj yog ib hom neeg uas koj twv tau nws lub siab nyuaj kawg nkaus. Muaj qee leej nws yeej tsis nyiam tham li, tiam sis thaum twg yog nws tau tham tuaj nws tham tib co lus tseem tseem ceeb xwb. Tiam sis kuj muaj qee leej qhov nws tsis nyiam tham ntawd yeej vim yog tias nws tsis txawj tham thiab. Hom neeg tsis txawj tham los yog tsis kheev tham no kuj muaj ntau hom kawg nkaus. Muaj qee hom qhov uas nws tsis txawj tham los yog tsis kheev tham no mas kuj yeej vim yog hais tias nws lub hlwb nws qeeb qeeb los yog taj taj, nws txoj kev xav taj taj, nws thiaj tsis nyiam tham thiab thiaj tsis kheev tham. Tiam sis kuj muaj qee leej neeg qhov uas nws tsis kheev tham thiab tsis txawj tham ntawd tsis tau txhais hais tias nws lub hlwb qeeb los yog lub hlwb taj. Qhov ntawd tsuas yog hais tias nws tsis tau swm thiab nws tsis tau paub xwb, zoo ib yam nkaus li Yaj Pov lub sij hawm tam sim no ntag. Yaj Pov nws tsis yog hais tias yog ib tug neeg lub hlwb taj taj lub hlwb qeeb qeeb es nws thiaj li tsis kheev tham los yog tias nws thiaj tsis paub tham. Tsuas yog hais tias nws tsis tau swm thiab nws tsis tau ntsib dua los xwb, es nws thiaj li tsis txawj tham los yog thiaj tsis txawj piav. Lub sij hawm no ib tag hmo huab cua txias zias, tsuas hnov tej nyuag suab kab npis quaj cib li cib li nraum zoov tuaj xwb. Yaj Pov tij laug thiaj txawm nqus ib pas hlob hlob tag nrho. Yaj Pov tij laug thiaj txawm hais rau Yaj Pov hais tias, Me kwv, yog hais tias koj tsis nkag siab no ces koj yuav tsum ua tib zoo mloog, tij laug mam li maj mam piav ib qho zuj zus tuaj mus, los yog hais tias pib puag tom ib npuaj ib tuaj mus rau koj nawb. Koj yuav tsum ua zoo mloog, koj thiaj li yuav nkag siab. Yaj Pov thiaj li teb rau Yaj Pov tij laug hais tias, Ua li mas tij laug, kuv mam li ua tib zoo mloog. Yaj Pov tij laug thiaj li hais rau Yaj Pov hais tias, Txoj kev tham hluas nkauj thaum xub xub pib uas koj yuav mus tham ib tug hluas nkauj, yog koj paub zoo hais tias nyob rau hauv koj lub siab nws tseem tawv tsis tau txaus, ruaj khov tsis tau txaus, koj yuav tsis muaj peev xwm tsa ncauj nrog tus hluas nkauj ntawd tham. Koj tsis txhob mus xaiv tus neeg zoo zoo nkauj tham, vim rau qhov hais tias tus neeg zoo nkauj lub sij hawm thaum koj mus nrog nws tham ntawd, muaj qee tus nws yuav nyiam hais lus tso dag rau koj thiab dag ntxias koj, dag siv koj, ua rau koj yuav muaj kev mob siab kev tu siab. Tiam sis kuj muaj qee tus nws yuav tsis kam nrog koj tham, los yog nws yuav hais lus phem phem rau koj, ces yuav ua rau koj tsis paub nrog nws tham thiab nws yuav tsis kam nrog koj tham, yuav tsis kam nrog koj nyob. Ho muaj qee tus nws kuj hais lus zoo rau koj thiab kam nrog koj nyob, kam nrog koj tham kawg. Tiam sis tus neeg zoo nkauj ntawd nws yuav ua rau koj txoj kev muaj peev xwm ploj mus, vim rau qhov nws yog ib tug neeg zoo nkauj. Lub sij hawm thaum koj nrog nws tham, Ces koj yuav hais ib lo lus twg los koj ntshai tsam nws tu siab, koj yuav dag los nws ntshai tsam nws chim rau koj. Ces koj yuav hais tib co lus zoo zoo lus tus tus xwb, ces thaum no yuav ua rau koj tsis paub tham nrog nws. Yog li no txoj kev tham hluas nkauj thaum xub xub thawj, koj yuav tsum xaiv tham tus neeg kom hais tias kom txhob phem phem nkauj thiab kom ho txhob zoo zoo nkauj thiab, kom hais tias koj nyiam nws los kom nws ho nyiam koj thiab, los yog hais tias nws nyiam koj ntau dua koj nyiam nws. Tus neeg no koj lub peev xwm yuav muaj ntau heev, vim rau qhov koj paub hais tias nws nyiam koj dua koj nyiam nws lawm, ces koj txoj kev peev xwm ntawm koj yuav maj mam tshwm thiab yuav maj mam muaj loj zuj zus tuaj mus, yuav ua rau koj tsis txaj muag rau nws, yuav ua rau koj nquag nrog nws tham, thiab nws yuav nquag teb koj, yuav nquag nug koj heev. Tiam sis koj yuav tsum tau ceev faj koj tus kheej, thiab koj yuav tsum tau tswj koj tus kheej, tswj koj lub siab kom tus, tswj koj lub siab kom khov. Vim peb ua neeg nyob, thaum xub thawj koj xav tias koj tham nws ua si, los yog hais tias koj tham nws kom koj muaj npua hia, los yog koj tham nws kom koj muaj kev paub xwb. Tiam sis thaum koj tham thiab tham, sib swm ncauj swm lus, neb sib swm, neb sib nyiam, neb sib nco tuaj lawm, yuav ua rau neb muaj txoj kev hlub. Thaum no yuav ua rau koj qaug quav, koj qaug hlub nws, koj yuav tso tsis tau nws. Yog li no thiaj muaj qee leej txiv neej uas zoo zoo nraug tiam sis tau tej tug poj niam phem phem nkauj. Tiam sis muab hais los txog ntawm cov neeg zoo nraug tau poj niam phem nkauj no, nws kuj muaj ntau hom kawg nkaus li thiab. Muaj qee hom ces yog zoo ib yam li kuv hais rau koj tag los ntawd. Thaum xub pib nws hais tias nws mus tham ua si kom nws muaj kev kawm muaj kev paub los yog muaj npua hia ntawd xwb no, tiam sis ua ua tom qab nws qaug hlub qaug nco qaug nyiam, nws tso tsis tau tseg, ces nws thiaj li yuav tau yuav los ua nws poj niam. Ho qee leej qee tus thaum sib hlub sib nyiam lawm tsis ceev faj, ces tau ua rau tus hluas nkauj ntawd muaj me nyuam. Yog li no nws thiaj li yuav tau yuav, yog tsis yuav ces yuav poob nyiaj poob txiaj mus kho yam ntau kawg nkaus li thiab. Ho muaj qee hom tus txiv neej zoo zoo nraug, tiam sis ho tau tus poj niam phem phem nkauj. Qhov ntawd mas vim yog hais tias nws yog ib tug neeg nyiam pheej yig los yog nyiam yooj yim. Thaum nws mus tham tus neeg zoo zoo nkauj, es tham thiab tham ntxias thiab ntxias pheej tsis laib, ces nws pheej yuav rov qab los tham tus phem phem nkauj ntawd, mas tus phem nkauj ntawd nws yuav yooj yim dua tus neeg zoo zoo nkauj. Ces thaum nws mus tham tus zoo nkauj thaum twg los tsis tau, ces nws pheej rov qab los tham tus niag uas phem phem nkauj ntawd keb ngaum los yog tias tham laug caij laug nyoog ntawd. Ua thiab ua, ces ua rau tus hluas nkauj ntawd muaj me nyuam txhaum plaub, ces nws thiaj li tau yuav. Yog li no hais txog txoj kev uas koj xub xub pib mus tham hluas nkauj ntawd, uas koj xaiv ib tug neeg phem phem nkauj los yog ib tug neeg tha ma das uas twb tsis tshua phim koj ntawd, mas koj yuav tsum tau tswj koj lub siab tiag tiag koj thiaj li yuav tsis muaj qhov qaug hlub qaug quav rau nws, thiab thiaj li yuav tsis muaj qhov uas yuam kev yuav ua rau koj muaj plaub muaj ntug los yog txhaum plaub ntawd. Tiam sis kuj muaj qee leej tib neeg los yog ib feem los yog feem ntau ntawd, thaum lawv xub xub pib mus tham hluas nkauj ntawd, lawv kuj xaiv tus neeg kom zoo zoo nkauj, kom lawv nyiam nyiam tag siab tag ntsws. Lub sij hawm thaum lawv mus tham ntawd, lawv thiaj li yuav muaj siab tham, thiab lawv thiaj yuav xav tham xav txuas lus nrog tus hluas nkauj ntawd. Thiab thaum lawv ho muaj txoj kev sib hlub loj es sib tso tsis tau tseg ntawd lawm los lawv thiaj li xav yuav los ua lawv tus poj niam. Ho neeg zoo li no, yog hais tias lawv mus tham cov hluas nkauj uas phem phem nkauj ntawd mas, lawv yeej tsis xav hais lus thiab yeej tsis xav tham li. Yog koj muaj ib pab phooj ywg mus taij mus thov tau ib tug hluas nkauj phem phem nkauj ntawd nrog nyob, mas lawv yeej tsis kam nyob li, lawv yeej hais tias kom yus nyob xwb, lawv yeej tsis kam nyob li. Lawv tsuas yog ua tus mus taij thiab tus mus hais kom tus hluas nkauj ntawd kam nyob xwb. Thaum hais tau lawm ces lawv muab yus pov rau kom yus cia li nrog nyob xwb, lawv ho yuav mus nrhiav lwm tus tom ntej. Yaj Pov thiaj li hais kiag rau Yaj Pov tij laug hais tias, Tij laug, Koj hais li koj xwb es kuv yuav cas paub na? Yog kuv mus tham kiag ib tug hluas nkauj es kuv yuav cas paub no? Yaj Pov tij laug thiaj li hais tias, Ob, me kwv, qhov no mas tsuas yog kuv qhia hais txog txoj kev xaiv tham hluas nkauj seb koj yuav xaiv tham tus zoo li cas ua ntej xwb. Yog li no tom ntej no kuv yuav hais kiag cov ntsiab lus uas koj mus txog ntawm hluas nkauj tsev koj yuav mus tham li cas rau hluas nkauj. Yaj Pov thiaj li teb hais tias, Yog lawm tij laug, kuv mas xav paub cov lus koj xwb tiag thiab kuv xav hnov cov lus ntawm koj xwb tiag. Kav tsij hais tsuag tsuag los kuv maj maj paub maj maj hnov lawm thiab. Yaj Pov tij laug thiaj li hais tias, Ua li mas me kwv, kuv mam li muab hais rau koj mloog na, ua twb zoo mloog. Ua ntej koj yuav mus tham hluas nkauj, koj yuav tsum xav thiab koj yuav tsum xaiv hais tias koj yuav xub xub pib mus tham tus twg. Yog thaum koj xaiv tau hais tias koj yuav mus tham tus nyob ntawd los yog tus nyob tid los yog tus nyob tod lawm, ces koj mam li mus tham. Thaum koj mus txog, ces koj mus xauj mus saib seb nws puas nyob hauv tsev. Yog hais tias nws nyob no ces koj mus khob qhov rooj. Thaum koj khob khob qhov rooj nrawj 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 ob teg ntawd, thawj lo lus uas koj yuav xub hais ces koj hais tias, Nyob zoo os, nej puas nyob tsev lawm ne? Yog koj hais ib lwm tag lawv tsis hnov, rov qab khob lwm ob thiab rov qab hais li qub xwb. Thaum no lawv tsev neeg yuav muaj ib tug teb koj, tiam sis feem ntau nws yuav yog tus txiv tsev los yog yuav yog tus niam tsev nyob rau hauv lub tsev hauv nws yuav teb koj. Vim rau qhov koj lo lus hais ua ntej ntawd koj hais tias nyob zoo, nej puas nyob tsev lawm. Lo lus no nws yuav ua rau cov neeg laus los yog tias yuav ua rau cov niam tsev txiv tsev no lawv xav hais tias yus yog ib tug neeg tuaj deb los yog yus yog ib tug neeg paub lawv. Yog li no, txawm yuav yog lawv niam lawv txiv teb ua ntej, yuav yog tus hluas nkauj ntawd teb yus ua ntej los xij, koj tsuas rov qab hais teb rau lawv hais tias, Thov txim os, nej tus ntxhais nyob hauv lub tsev no puas nyob lawm ne? Ces thaum no lawv yuav paub tias, o, yog Hmoob tuaj tham lawv cov ntxhais xwb. Ces lawv yuav teb tias, nyob kawg os. Yog lawv teb li no rau koj lawm no ces koj teb rau lawv hais tias, yog hais tias nej tus ntxhais nyob hauv tsev no es puas kam qhib peb qhov rooj, peb xav tuaj nrog nej tus ntxhais tham ib nyuag pliag. Mas muaj qee leej hluas nkauj los yog qee leej niam tais, lawv yuav teb rau koj hais tias, es nej ho xav nrog peb tus ntxhais tham dab tsi os? Lawv yuav hais niag dag ntsuav li no rau koj thiab os. Tiam sis muaj qee leej ces lawv kuj tias, o, laib kawg mas no ces lawv kuj los qhib koj qhov rooj thiab. Tiam sis yog lawv teb rau koj hais tias, es nej ho xav nrog peb tus ntxhais tham dab tsi os? Yog lawv hais li no rau koj no ces koj yuav tsum tau teb hais tias, o, twb yog peb pom nej muaj ib tug ntxhais nws ntxim hlub kawg nkaus li es peb xav tuaj nrog nej tus ntxhais tham, hais txog kev nkauj kev nraug, es seb peb ho puas yuav muaj txoj hmoo tau los ua nej tus vauv xwb os. Ces koj tsuas hais li ntawd rau nws xwb ces lawv yeej yuav los qhib koj qhov rooj li lawm. Tiam sis feem ntau lawv yeej yuav tsis nug li ntawd rau koj, lawv tsuas los qhib koj qhov rooj ua ntej lawm xwb. Thaum cov laus lawv paub hais tias cov no yog hluas nraug xwb no ces feem ntau lawv kuj kom lawv cov ntxhais los yog kom lawv tus ntxhais los qhib yus qhov rooj xwb. Thaum tus hluas nkauj ntawd los qhib koj qhov rooj ces nws yuav hu koj hais tias, au, tuaj los tus nus no rau koj. Tiam sis kuj muaj qee leej neeg nws nyiam hais lus txhav txhav ces nws kuj hais tias, au, koj tuaj los no rau yus thiab. Yog hais tias tus hluas nkauj ntawd koj yeej paub nws lub npe lawm no ces koj cia li tuav kiag nws lub npe hu xwb. Ho yog hais tias koj tsis tau paub tus hluas nkauj ntawd lub npe no ces koj kuj hais tias, tus muam los yog hais tias tus hluas nkauj, nej puas seej sij hawm, los yog hais tias nej puas khoom nrog peb sib tham txuas lus ib nyuag pliag? Yog tus hluas nkauj ntawd nws teb rau koj hais tias, o, thov txim os, hnub no peb mus ua teb los sab sab thiab es koj txhob xav li cas, lwm hmo koj tuaj tso kuv mam li nrog koj tham os. Yog nws teb li no rau koj no ces txhais tau hais tias ib, nws tsis nyiam koj, ho ob ces tej zaum lawv mus ua liaj ua teb los sab sab es lawv tsis khoom nrog koj tham. Yog thaum zoo li no no ces koj hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, thov thiab los mas yom, thov koj kam nrog peb tham ib nyuag pliag los yog tias thov koj kam nrog kuv tham ib nyuag pliag os yog. Vim rau qhov hais tias peb tuaj pom nej tag, twb ua rau peb nyiam nyiam nej kawg nkaus. Peb lub siab ces twb nyob tsis tau rau hauv peb lub cev. Peb lub siab ces twb dhia tuaj mus khawm tag nej tej ntsa vaj ntsa tsev lawm. Es yog hais tias nej tseem tsis kam lees txais, tsis kam nrog peb tham ib nyuag pliag thiab es, peb yuav ua cas thiaj yuav rov qab tswj tau peb lub siab rov mus vaj mus tsev os? Yog thaum koj hais li no tag es tus hluas nkauj ntawd yeej tseem teb rau koj hais tias thov txim ntau, twb yog peb mus ua teb los sab sab es tsis khoom nrog nej nyob, es lwm hmo koj tuaj mam rov qab nrog koj tham nawb. Yog nws teb li no rau koj ces ua ib yam li hais pas tas, ib ces tej zaum nws tsis nyiam koj, ho ob ces tej zaum nws yeej mus ua liaj ua teb los sab sab tiag nws thiaj li tsis khoom nrog koj nyob. Thiab tej zaum hauj lwm ho ntau ntau thiab ces nws thiaj tsis khoom nrog koj nyob. Ces yog li no koj hais rau nws hais tias, yog li no ces nco ntsoov lwm hmo nawb, lwm hmo kuv yuav rov qab tuaj nrog koj nyob, yuav rov qab tuaj nrog koj tham, mas koj yuav tsum kam nrog kuv tham, yuav tsum kam nrog kuv nyob sib tham txuas lus. Vim rau qhov hais tias tuaj pom koj tag nyiam nyiam koj lawm, ces lub siab muab dai cia rau ntawm tej phab ntsa no nawb. Es lwm hmo mam rov qab tuaj nrog koj tham, mam rov qab tuaj nqa seb kuv lub siab puas yuav kam mus tsev os. Ces koj hais li no tag ces koj hais rau nws hais ntxiv hais tias, es ua tsaug lub sij hawm uas koj tseem los nrog kuv tham ib nyuag pliag no thiab, ua tsaug ntau ntau na, ces kuv rov qab mus tsev lawm, es hmo no pw no ces ua npau suav zoo na. Koj hais li no tag ces tus hluas nkauj yuav teb rau koj tias ua li mas, ho tej tug mas nws yuav hais rau koj tias ua cas koj yuav txawj hais lus luaj na. Ho tej tug mas nws kuj yuav hais rau koj tias ua cas koj yuav hais dag ua luaj li os, peb nyiam zoo nkauj li koj hais ntawd os. No ces koj tsuas tias li ntawd xwb mas, yog li no ces kuv rov qab lawm os. Ces tus hluas nkauj tias yog li no ces mam li mus koj nawb. Ces koj cia li los tsev lawm xwb. Tiam sis kuj muaj qee leej hluas nkauj uas thaum nws hais tias nws tsis khoom nrog koj nyob, lwm hmo koj mam nrog nws nyob ntawd es koj hais cov lus li kuv hais pas tas ntawd rau tag no ces kuj ua rau nws siab muag, los yog ua rau nws cia li nyiam koj, ces nws cia li kam nrog koj nyob lawm thiab kam nrog koj tham lawm thiab. Tiam sis kuj muaj ib feem hluas nkauj thaum koj mus taij uas seb nws puas kam nrog koj nyob ntawd ces nws kuj tias kam kawg los mas, los hauv tsev os no ces koj kuj nkag mus nrog nws tham lawm xwb thiab. Thaum lub sij hawm nws kam nrog koj nyob es koj mus txog hauv tsev lawm no ces nws yuav muab taug rau koj zaum. Mas ua ntej koj yuav zaum koj yuav tsum hais tias, ua tsaug hluas nkauj, koj tsis cia kuv sawv xwb koj tseem muab taug rau kuv zaum thiab, ua koj tsaug ntau na. Thaum no mas yuav ua rau tus hluas nkauj no nws muaj ib txoj kev xav txawv thiab. Ces nws yuav hais tias, yog cia koj sawv ces koj tsis sab ceg xwb los mas. Ces koj rov qab teb ntxiv hais tias, txawm sawv xwb los tshuav tau nrog nej tham thiab tshuav tau pom nej, tshuav tau hais lus nrog nej xwb ces twb zoo zoo lub siab tsis txawj tag li lawm. Mas thaum no koj twb muab tog los zaum lawm, ces koj mam li nrog tus hluas nkauj ntawd tham. Yog tias koj tsis paub nws lub npe no ces koj kuj nug nws lub npe ua ntej hais tias seb nws lub npe hu li cas. Thaum koj nug nws lub npe tag no ces nws kuj yuav nug koj lub npe thiab. Ces koj mam li qhia koj lub npe rau nws. Ces nws yuav nug hais tias seb koj nyob rau lub zos twg, ces koj mam qhia rau nws tias koj nyob lub zos tid los yog nyob rau lub zos tod, lub npe hu ua li no. Thaum no ces koj yuav nug nws thiab koj yuav nrog nws tham li cas los yeej tau, nyob ntawm qhov koj xav tau thiab koj xav tawm xav hais los rau nws xwb. Yog koj tsis paub koj xav tsis tawm ces koj tsuas nug hais tias seb lawv tsev neeg muaj pes tsawg leej, tub ne muaj pes tsawg leej, ntxhais ne muaj pes tsawg leej, thiab nws ho yog tus ntxhais thib dab tsi. Dhau qhov ntawd ces koj ho mam nug hais tias seb hnub no lawv mus ua dab tsi, lawv mus ua liaj ua teb rau qhov twg, ua teb nplej los yog ua teb pob kws, thiab xyoo tas los no es lawv ho tau pes tsawg caum hnab nplej, thiab xyoo no ne ho yuav tau pes tsawg hnab nplej nyob ntawm lub sij hawm uas koj tham ntawd seb yog lub sij hawm thaum lawv twb hlais nplej tag lawm los yog lub sij hawm thaum nyuam qhuav pib ua liaj ua teb xwb. Dhau qhov ntawd ces koj ho mam nug txog nws txoj kev kawm, seb nws ho kawm nyob rau qhov twg, kawm hoob dab tsi los yog mos dab tsi lawm. thiab nws tej niam laus niam hluas ne ib tug lub npe hu li cas, tej nus ne npe ho hu li cas, thiab lawv ne ho kawm ntawv nyob rau qhov twg thiab kawm nyob rau mos dab tsi. Ces koj tsuas yog nug tej no kom paub kom txhij kom txhua xwb. Thaum koj nug nws li no lawm no ces nws ho kuj yuav nug koj thiab. Nws kuj yuav nug koj hais tias koj ua liaj ua teb qhov twg, ib yam nkaus li koj nug nws thiab. Ces koj ho mam teb rau nws raws li qhov uas yus lub neej tseeb tiag nyob rau tom vaj tom tsev no thiab yus ua liaj ua teb nyob rau qhov twg. Ho koj ho tsis hais qhov tseeb, koj yuav dag los nyob ntawm koj xav dag li cas los yeej tau thiab. Thiab nws ho yuav nug txog koj tus kheej ne, koj ho kawm ntawv nyob rau qhov twg thiab kawm hoob dab tsi mus dab tsi, ces koj kuj tsuas teb raws li qhov tseeb ntawm koj tus kheej. Los yog nyob ntawm koj ho yuav dag hais tias koj kawm li no li no los yeej tau thiab. Qhov no nws kuj nyob ntawm koj txoj kev tham txoj kev dag xwb. Tiam sis koj txhua txhua lo lus thiab koj txhua txhua nqe lus uas koj teb rau tus hluas nkauj ntawd koj yuav tsum tau teb raws qhov tseeb xwb. Vim rau qhov tias kev tham hluas nkauj no mas tsis yog hais tias koj xwb thiaj li yuav nyiam tus hluas nkauj. Tus hluas nkauj los nws yeej yuav muaj qhov nyiam koj thiab, yog hais tias koj yog ib tug neeg hais lus zoo thiab coj zoo lawm. Yog li no tus hluas nkauj ntawd nws yuav nco koj lub npe cia thiab yuav cim koj cia. Yog hais tias nws pom koj ib tug phooj tug ywg mus txog rau nws vaj nws tsev los yog tuaj mus txog tuaj mus tham nws, ces nws yuav nug txog ntawm koj hais tias seb koj lub npe puas yog hu li no, thiab koj tus kheej puas yog nyob qhov no qhov no. Yog hais tias thaum lawv teb rau tus hluas nkauj ntawd tias, Ub, thaum no lub npe mas hu li no thiab nyob rau qhov no, es yog yeej yog kiag ib yam li qhov koj qhia lawm no ces tus hluas nkauj no nws yuav ntseeg hais tias koj yog ib tug neeg hais lus tseeb thiab koj yog ib tug neeg uas coj tus thiab coj zoo hais lus tiag. Ho yog hais tias lawv teb tuaj es yeej tsis yog ib qho li no ces tus hluas nkauj no nws yuav paub hais tias koj yog ib tug neeg dag xwb. Thaum no nws yuav tsis nyiam koj, koj mus nrog nws tham los nws yuav tsis kam tham koj lawm, vim nws paub hais tias koj yog ib tug neeg dag xwb. Txawm tham mus ntxiv los ntshe yuav nkim lub sij hawm thiab yuav ua rau nws mob siab xwb ces nws yuav tsis kam nrog koj tham lawm. Thiab tsis tas li ntawd los nws yuav mus qhia rau nws tej phooj tej ywg uas nyob ib zej ib zos uas nyob ua ke los yog tias nyob sib ze na yom, hais tias koj yog tus neeg dag npaum ub npaum no no ces yuav ua rau cov hluas nkauj uas nyob ze nws ntawd paub txog koj lub qe hais tias koj yog tus neeg dag no ces lawv yuav tsis kam tham koj lawm thiab, ces koj yuav tsis muaj hluas nkauj tham lawm. Es nco qab ntsoov hais tias txhob xyaum ua ib tug neeg hais lus dag, hais lus khav theeb, tsab li ub li no, tsam thaum kawg koj yuav tsis muaj ib tug hluas nkauj tham. Yuav tsum nco ntsoov hais cov lus kom zoo thiab hais cov lus kom muaj tseeb, es tus hluas nkauj ntawd nws thiaj li yuav ntseeg koj, nws thiaj li yuav nyiam koj, nws thiaj yuav qaug hlub rau koj, koj thiaj li yuav muaj hluas nkauj, los yog hais tias koj thiaj li yuav muaj tus hlub nrog luag. Thiab lub sij hawm kawg nkaus uas thaum koj yuav los mus tsev ntawd koj yuav tsum nco qab ntsoov hais lus ua tsaug rau nws. Yaj Pov thiaj li hais rau Yaj Pov tij laug hais tias, Es tij laug, lub sij hawm thaum yus los tsev ntawd es yus yuav ua tsaug rau nws ne yus yuav hais li cas thiab yuav ua tsaug li cas? Yaj Pov tij laug thiaj li hais rau Yaj Pov hais tias, Lub sij hawm thaum koj yuav los tsev ntawd mas tus hluas nkauj yuav los qhib koj qhov rooj, thiab nws yuav kaw lub qhov rooj rau. Ces koj hais rau nws hais tias, Ua tsaug tus muam, los yog tias ua tsaug tus hluas nkauj, ua tsaug uas koj tseem qee koj lub sij hawm pw los nrog kuv tham ib nyuag pliag no thiab, thiab thov txim qhov uas kuv tseem tuaj tab tab kaum koj lub sij hawm ib nyuag pliag no. Es pw hmo no los txhob ua npau suav phem nawb. Txawm hais tias hmo no kuv tuaj nrog koj tham tham ib nyuag pliag thiab tuaj tab tab kaum koj lawm los txhob chim txhob nplua taws. Hmo no pw no ces txhob ua npau suav phem. Nco ntsoov hais tias ua npau suav pom kuv ib muag thiab no nawb. Thiab nco ntsoov hais tias ib tug nraug Hmoob li kuv no nyiam nyiam koj kawg nkaus li lawm. Thiab yog hais tias koj kam no ces lwm hmo rov qab tuaj nrog koj tham sib txuas lus ib nyuag pliag ntxiv nawb, koj puas yuav kam os? Thaum no koj kuj tos saib seb tus hluas nkauj ho yuav teb koj li cas. Muaj tej tug hluas nkauj nws yuav teb rau koj hais tias, Txhob ua tsaug, lub nyuag sij hawm ib nyuag pliag xwb, nrog koj nyob twb tsis ntev los kom yus ho txhob tu siab. Thiab yog hais tias yus ho muaj siab npaum li yus hais tiag no los lwm hmo rov qab tuaj mus nrog nws nyob, los yog tias rov qab tuaj mus nrog nws tham, nws mam li rov qab nrog yus tham dua. Ces nws kuj xa koj los tsev lawm xwb, ces thaum no koj kuj los tsev lawm xwb. Yaj Pov tij laug thiaj li hais rau Yaj Pov tias, Me kwv, kuv hais li no es koj ho puas nkag siab thiab, kuv piav li no koj ho puas to taub thiab? Yaj Pov xav xav ib nyuag pliag, Yaj Pov thiaj li hais tias, Tij laug, kuv nkag siab lawm thiab kuv to taub kawg. Yaj Pov tij laug thiaj li rov qab teb rau Yaj Pov tias, Zoo kawg os me kwv, yog tias koj nkag siab lawm ces tij laug nrog koj zoo siab thiab. Tiam sis koj yuav tsum nco ntsoov hais tias txoj kev tham hluas nkauj no nws kuj yuav tsis zoo raws li qhov qhia koj thiab. Txhua txhua nqe lus thiab txhua txhua lo lus, nws yuav hloov pauv mus hais raws li lub sij hawm thiab lub caij nyoog. Tiam sis koj nco qab ntsoov hais tias lawv nug li cas rau koj ces koj tsuas teb li ntawd rau lawv, thiab koj tsuas rov qab nug li qhov lawv nug koj ntawd rau lawv xwb thiab. Es yog li no koj ho mam li coj mus sim tham, coj mus xyaum tham seb koj ho puas yuav txawj tham tuaj, thiab seb nws ho puas yuav mus raws li koj lub siab xav lub siab ntshaw thiab. Yaj Pov thiaj li hais tias, Ua li os tij laug, yog li no ces tej zaum kuv yuav mus tsev lawm thiab vim lig lig kawg nkaus li lawm. Es yog li no lwm hmo kuv ho mam li mus sim tham seb ho yuav zoo li cas. Yaj Pov tij laug thiaj li hais tias, Ua li mas me kwv, tiam sis nco qab ntsoov hais tias txhua txhua yam txhua txhua lo lus yuav tsum hais raws qhov tseeb xwb, txhob dag, los yog hais tias txhob hais lus khav theeb nawb mog, koj thiaj li yuav tsis raug luag cem los yog raug luag ntxub, thiab koj tsis txhob tseg ntev ntev tsam ib pliag tij laug tej lus qhia rau koj no ho ploj tag lawm koj ho khaws tsis tau. Kawm tau lawm yuav tsum tau coj mus nqis tes ua, coj mus nqis tes xyaum, es koj thiaj li yuav txawj, koj thiaj li yuav paub. Qhov no tsuas yog qhov pib rau koj xwb. Tij laug xav hais tias yav tom ntej no tej zaum koj tseem yuav txawj tham tshaj tij laug los lawm ntau thiab. Yaj Pov thiaj li teb hais tias, Tij laug, yeej tsis muaj hnub uas kuv yuav txawj tham hluas nkauj npaum li koj li os. Es tij laug, lig lig lawm thiab ces kuv mus tsev lawm. Kuv mus tsev lawm es lwm hmo yog hais tias kuv ho hnov qab lawm no los kuv mam li rov qab tuaj kom koj ho rov qab qhia rau kuv dua. Yog tias kuv ho tsis hnov qab no los kuv mam li coj mus xyaum hais, coj mus xyaum kawm, coj mus xyaum tham rau hluas nkauj seb ho yuav tham tau zoo li cas. Yaj Pov tij laug thiaj li hais tias, Ua li los mas me kwv, yog li no ces mam li mus koj na. Ces Yaj Pov thiaj li rov qab los pw nram tsev lawm. Yaj Pov pw pw ib hmo, muab tej lus coj los xav rau hauv Yaj Pov nruab siab. Yaj Pov yeej tsis tuaj txog ib tug dab ntub li. Yaj Pov xav xav ib hmo twb yuav kaj ntug, qaib twb quaj quaj, Yaj Pov cov muam twb pib sawv los ua tshais lawm, ces Yaj Pov mam li tsaug zog lawm. Thaum Yaj Pov hnov los no ua cas Yaj Pov tus muam twb ho los tsa tsa Yaj Pov kom Yaj Pov sawv los noj tshais. Yog li no, Yaj Pov thiaj li mam sawv los noj tshais. Nyob rau hnub no los lawv kuj tsis mus liaj mus teb thiab, lawv kuj nyob tsev xwb. Yaj Pov rov qab muab tej lus no coj los xav ib hnub, Yaj Pov thiaj li xav hais tias ib pliag tsaus ntuj ces Yaj Pov yuav pib sawv kev mus tham hluas nkauj ntag. Thaum twb los txog rau thaum yav tsaus ntuj lawm uas twb noj hmo tag, Yaj Pov thiaj li txawm los hnav tsuag tsuag ris tsho tu tsuag tsuag Yaj Pov tus kheej. Yaj Pov thiaj xav hais tias nyob rau hmo no Yaj Pov yuav mus tham ib tug hluas nkauj nyob rau puag pem hauv zos uas nws lub npe hu ua Kab Nplias no ntag. Ces Yaj Pov txawm npaj kiag Yaj Pov tus kheej tau, Yaj Pov txawm kab kiag lub teeb tawm plaws tuaj mus lawm lauj. Es nyob zoo rau tag nrho ib tsoom phooj ywg, nyob li zaj neej neeg kawm tham hluas nkauj ntu ob ntawm no los kuv tsuas muab tham tham tau ib nyuag ntu luv luv tso tseg txij li no xwb. Es yog li no, peb ho mam li npaj siab tos saib nyob rau ntu uas kuv yuav muab tham lawm yav tom ntej no seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es peb ho soj qab taug lw saib seb Yaj Pov ho puas yuav mus tham tau hluas nkauj, thiab nws ho puas yuav tham tau nws tej lus uas nws kawm ntawm nws tij laug los mus. Thiab yog lub sij hawm thaum mus nrog hluas nkauj tham kiag lawm, hluas nkauj puas yuav teb raws li tej lus uas Yaj Pov tij laug tau qhia. Yog hais tias hluas nkauj ho teb txawv lawm ne, Yaj Pov ho puas yuav muaj rab peev xwm teb los yog tham tau lwm yam los mus txuam ntxiv rau kom sib dhos los yog tias kom hluas nkauj muaj txoj kev lom zem. Es yog li no lub sij hawm kawg no, tsuas thov kom tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv xwb. Ua tsaug ntau.